Ben Hughes. Allan at Mwdimu. Alec Mwdimu! Ddim yr ergyd ora gan chwaraewr rhyngwladol Zimbabwe. Sidi Sanogo Fofana yn rhyngipio. Mwdimu'n croesi tro yma tuag at y postyn cefn! A peniad Elliot Reeves i mewn i'r rhwyd ochr. Cian Jenkins. Pas isel at Walters. Walters ar draws. Yna ddim ddigon hawdd i Jack Flint. Jones ar ochr y cwrt cosbi. Allan at Mwdimu. Mwdimu'n twyllo Bates. Ac yn mynd i hun. A doedd o ddim yn bell o'r nod. Alec Mwdimu. Peniad Gammond. Sidi Sanogo Fofana. Tara bel ymlaen yn obeithiol. Phillips. Trio canfod Josh Jones. A Hughes yn dwyn y meddiant! A mi fydd hi'n gic gornel, ond am eiliad oedd y tîm cartra yn meddwl bod nhw'n mynd i gael llawer mwy. Pennod Cian Jenkins. A Tom Price. Price yn troi. Canfod Anderson yn y cwrt cosbi. Anderson yn disgyn tro yma. Doedd hi ddim yn drosedd yn ôl Tom Owen. Oedd yn y fan a'r lle. Cefnogwyr Llansawel yn uchel i cloch wrth nhw ddisgwyl am dafliad hir Tom Walters. Yr ôl beniad. Bel yn rhydd yn y cwrt cosbi. Cyffyrddiad Fanning yn y pen draw. Ddim yn un peth na'r llall. Williams. Ymlaen at Walters. Williams unwaith eto, mae'n croesi tro at Anderson! A peniad Ollie Anderson yn un cri, ond oedd o'n syth at Jack Flint. Canavan i gymryd y gic. Cymannu'r bel i mewn i cwrt cosbi. Ac yn canfod Harry Owen. Foli capten y tîm cartra heibio'r postyn. Jay Canavan yn gymryd y gic gornel ar ei droed dde wrth i ni fynd mewn i chwarter awr ola'r gêm. Chydig yr rhy uchel i Ben Wyn. Abadaki i mewn i cwrt cosbi. Curo Bates! Ond ymdrech Abadaki yn syth at Will Fuller. Jones yn ystyried mynd un ffordd. Cyn mynd y llall. Ac yna canfod Abadaki! A gergyd Abadaki'n cymryd gwiriad! A fe nath Will Fuller yn wych i ymateb yn sydyn a chael ei droed at y bel. Canavan yn ôl at Abadaki. Ben Wyn efo fo. Woolam efo'r croesiad isel! Ac Alex Gammond, capten Llansawel, lithrodd i mewn a chlirio'r bel allan am gic gornel. Gornel arall i'r tîm cartra. Yr un stori eto. Llansawel yn clirio am y tro le a bel nôl i mewn i cwrt cosbi. Stevenson. Cadw'r bel ar dir y byw. Thorne ar draws. Josh Jones! Yn codi ergyd ymhell dros y trawst. Cian Jenkins sy'n rhoi'r arwydd ac yn cymryd y gic ar ei droed chwith tuag at y postyn cefn. A fe gafodd Jack Fanning i dalcan ati. Ond wrth i'r bel fynd allan, mae pethau'n berwi drosodd. Mae'n mynd yn fler yn y cwrt cosbi. Mae yna dynnu cysa, mae yna wthio. Mae chwaraewyr i gyd yn ei chanol i. Mae yna gardyn melyn i Rio Dyer. Mae yna gardyn melyn i Harry Owen, i Sam Snaith. Ac i Jack Thorne. A mae Sam Snaith yr eilydd newydd weld cerdyn melyn ar ochr arall y cae. Ond mae rhif deg Llansawel yn gadael y maes chwarae eiliadau cyn gweddill y chwaraewyr, achos mae'r chwiban ola bellach wedi mynd hefyd.